Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Belen at taga Ilocos Sur. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Aida Garcia, Alda Harris, Imelda Velasquez, Mary Jane Takang, Jasmine Rivera, ken Linda Pasyon. Kanta Kandulay family, especially nila kay ko Reynaldo Jose from Josephine Jose. Labugin family, kastamot ti anak ko ani Irish from Chona, Labugin. Lolo Pidong kan Lola Teresita ti Manggitahan di Lasag, Aurora. Kanila kay ko Gilbert Modelo ti Laguna from Crisanta, Nankil, Modelo. Maricel Udon Loria and family, kastamot ni Kerovin Dalanon Jr. ti Ibong Villaverde, Nueva Vizcaya from Carlo Jan Mangasep. Pait family ti Dungo Aglipay Quirino, kan Lakadan family ti Difon Quirino from JR Lakaden. Apok ani Zaiden Niveras ti Nalvos Sur, Luna, La Union from Nida Niveras. Castro family ti Pindangan, second Camiling Tarlac from Jocelyn Castro ti Hong Kong. Kakaarubak kan kakabsat ko ada Dante kan Jana Rodrigo from Glorita, Rodrigo, Tabal. Shout out kada Oliver Gutierrez, Anton Mose, Homer Alamo, Jerome Rason kan Lucy Rivera Porcio. Kadabos family ti Kaduug Narvacan, Rachel, Angel, and Christine Kadabos, kan asawak ani Raul Kadabos from Maricel Kadabos ti Hong Kong. Lagrimas Gutan, Feby Ponce, Jovi Gabriel, Edeline Subnet,
Ana Marie Baldos, Maricel Pagaduan, kan Jessa Marcos from Princess Ilona Jane Patawi. Advance happy birthday Joy Villanueva, kan shout out kanila Kaiko Dinan Villanueva, Queen Princess Joy Prima kan Ferdinand Jr. Lakay kon ani Richard Turquesa tilan na tumawi ni Isabella from Angel Turquesa ti Doha, Qatar. Amin at agapis bakal ang adanan Isabella from Nogi Ramirez. Shout out kada Juliet Sugitan, Joro kan Alvina, Janela Namyon, Geraldine Namyon kan Tamayo Namyon family from Jobert Namyon. Katrabahuak adabayani Rina Maricel, Unsay, Jessica, Mirna, Rhea kan Ate Barbie, Tinueva Vizcaya from Eloisa, Kalulot. Happy 25th anniversary kanila kay ko Eduardo Batalya from Jenny Batalya. Culaton family ti Lequesia Cabal, La Union. Balsita family ti Bani Rosario, La Union. Michael Balsita, Joseph Culaton, April Joy Culaton from Dave ti Malaysia. Jenny Cornejo, Katrina Orani, Helen Portuguese, Josephine Salem, Gima Lindayag, anak ko ada Nicole kan Irish Batalya, Eduardo Batalya from Jenny Batalya. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Belen. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Sapay kumata ada kayo itinasaya at akasasaad adanunan tuy nanumo asurat ko. Ilingad na klaangan manang itinagan abilen at taga Ilocos Sur. May saakmat a subscriber ti YouTube channel yo. Tati panagdengdengag ko kadagiti padas a maidram-drama, tinagserbin aliw-liwak, uray madama ti trabaho, idi addaak paylaeng ijay balasiw taaw. May saakmat asigod nga OFW manang, iso ang makarelate kadagiti padas, dagiti agpapaay iti balasiw taaw, ang maipatpatangatang diti programa yo. Amok ti rigat da, ket adda pa kainaigan dayta, iti inak isalaysay kada kayo, anam na maek ang mapagasatan mat ang maidrama, tamamati ak, ang makaibati daytoy itinapatag nga adal, para kadagiti dumdumngeg, kastamutten kadagiti na ikamang. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nanang, agluwasa ko ninton bigat amapan ni Manila. Inton bigat ti sangpot ni Belen. Inaksab to ni airport. Ay, talaga gayam amatuloy nga agbakasyon tinubyam anam-amom laang iti Facebook. Wan nanang, nalpas nga minun ti kontrata na isong agawid pa ilaeng. Kat, saanan nga agsublay? Ay di pa isayang no saanan nga agsublay di abroad. Agabroad mo't lang nanang, ngam saanan ang nag-renew iti sigod nga amo na. Ag-apply ka no lang iti sa Bali. Ay kat nasaya at mat no kasta. Anya nga iti aramiden na ditoy, kat nagrigat ti agsapol ti trabaho ditoy. No, agabroad, siguradon ti trabaho na. Isumot ti kunana nanang, agsubli ka no. Ay kat si kangay, awan plano mga agabroad. At nanang, tapno daras kami ang makaornong. Apag isunto, nagkasar kami. Kat, day talaang ti iyornongam. Siyempre nanang, kaya't ko taga-abroad tapno matulungan kayo ko ni tatang. Tasyakit nga ron taday ti poderyo. Ay nasaya at mo't ano kasta. Si katiburidag iso arumbang lang adito'y kang agnaad. Ay nasaya at mo't ano kasta ti planom tapno guminawa mo't basit ti biyag tayo. Amo mo't a pamilyadon dagiti kakabsat baw. Iso asikalatan tinamnamaan may kanitatang baw. Di kagdanag nanang, dumtang tumot lang day tangal daw.
makita sumangpot at talagang tinubian ni Rodel. Huwag ka now. Iso nga roda na sapa nagluwas na pa ni Manila tama pa na sa batan. Nasaya at mo't nga roda tapno makita tamutan iti personal ta agbalinto ang manugang ta. Apay, sigurado ka nga ison ti maasawa di anak mo. Anya pa'y ngay. Nabayag mo't nga agayan ayat da. Aw, di papanan na ngay no din tukas ta. Masapol nga maamun na pa'y anaimbag day di babae. Sapay iti Facebook laang tinagamamuan da. Kauray man ta naginayat damay. Kung makita ka seryoso di anak mo iti nubya na. Sa bagay, agtrab-trabaho mo ti di abroad. Iso asigurado asaan to marigatan di anak mo. Nukas pakarigan agasawa dan taon. Punot ako na Albina. Iso nga orayin ta nga umay ipasyar ni Rodel tinubya na tapno amutamatan. Kamusta ti biyahe, Belen? Okay, Matrodel. Pasensya kan ata na istorbo ka pa eh. Si kamot ang tinangsukon kanya. Rombang lang tap na kita tamutan iti personal. Pasig nga iti video call lang ti pagsarsaritaan ta. Wan nga, Rod. Naimbag man ta pinalubusan da kay Jibalayo. Imbaga ka sumangpot ka. Kan kaya't da kamutin na mamam mo dananang gantatang ko. Uray siyakmat. Kaya't kumata makita dagiti dadakkel mo. Nga mabalin ka di nga agdiretso tapay lang iti lugar mi. Belen, saan nga taan nakababain no kadwanak na agawid iti lugar yo? Saan? Amudan asumangpot ta adwa. Kat magagaran damot makakita kan ka. Kasta ka di? Okay nga, Rod. Takalpasan na. Mapantan tumot iti balay mi. Tapno mayamamukan ka dagiti dadakkel ko. Day talagayam. O sige, kasta lang arudan ti aramidan ta. Agtalinad tala ang iti lugar mi iti sumagmamanong aldaw. Kalpasan na, mapantanton iti lugar yo. Okay, awan di parikot iti data. Alang nga, Rod, pumanaw tan dito airport. Apay ngay, di mo't la sumangpatan di anak mo. Di mo't ko naman nagpakada nga agdiretso da iti lugar tinubya na. Wan angam sumagmamanon nga aldaw tinapalabas, awan da mo't taon. Ay na, abangan no napikot mo't tan di anak mo. Unay kan abakbaketan. Apay, naskan ay apikutan di nubya na, kat isuda lang nga rodan. Ay, anya tamom ngay, katawan ka mo't jay. Ay, unay kan aya Albina. Agpakadamert dagijay kat no kayat dante agkalaysa. Agabrod pa'y ani Rodel, sakbay ang mga asawa. Agabrod ko na. Wan, day tati ko nana, tapno maipayan na takanaw itinasaya at apanagbiag. Ay san abali ta agabrod mutla ang Genubia na. Katada kadakwadan ano, anya ti plano da. Ngamno kayat dante agsimpa. Mayatlat ka? Ay, sana babalan. Masapol nga agabrod pa'y ni Rodel. Nobyok ni Rodel man ng Emmy, nagamam mo kami iti social media, babaan iti may sa agayam ko iti Hong Kong. Ti panagbalin mi anasingad, nagtinag iti relasyon. Sinukon nakngarod ni Rodel iti airport, iti panagawid ko idi dito'y Pilipinas.
kat daydi ti damo a panagkita mi iti personal. Nagdiretso kami iti lugar mi, kat inyam amok ni Rodel kadagiti dadakkel ko, kastamoten kadagiti kakabagyak. Nasingpet ni Rodel manang, kat amok nga ison ti makatakunaynay ko tong palbiag. Nagustuhan mo't dagiti dadakkel ko, iso nga awan ti nagbalin a problema. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw, napan kami mo't iti lugar da, kat naamamok moten dagiti naganak na. Planok idi ti agsublipay iti balasiw taaw. Ngamga po iti masansan a panagkuykuyog mi idin iti kaayan-ayat ko. Adda ti banag asaanen analiklikan. Ngay nawis nak dito'y Parque Belen. Adda ngamin importante nga ibagakken ka, Rodel. Anya dayta? Rodel, adda parikot ta. Masikugak. Anya? Masikog ka? Agpaiso ka di? Ni, apay maragsakan ka. Kat parikot dayto'y adimten. Belen, saan na parikot dayta? Blessing dayta. Di kagdanag, tasaan ka talikodan. Ngam, kasanon ti plano kag agsubli niya balasiw taaw. Apay, napatpatag ka di dayta? Ngam ti agbalin tong anak ta? Kasaritak da nanang tagkasartan. Ngam, umanugot nga tadagiti dadakkel mo? Saan ka di nga damat plano mga agabroad? Makaam mo ditan. Tinapatag, makapagkalay sa ta sakbay amadlaw dayta tiyan mo. Umayak tumat makisarita kadagiti dadakkel mo. Sigurado ka, Rodel? Mga no ikasanak laeng, gaputa masikuga kun. Belen, ay ayaten ka. Kat nakasagana ak ang mga langon iti dayaw mo. Anya, masikog ka, Belen? Nanang. Wen nanang, masikog ni Belen. Isama sapol nga agkalay sa kami sakbay amadlaw ti tiyan na. Ay katanda ditan. Kanada kayo matan iti husto nga edad. No kayat yon ti agsimpa. Di sige, agkalay sa kayaw. Ay, aguray ka. Di pa ikat saan ka na makasubli ijay Hong Kong, Belen? Saan na, Nana? Dito yaklata ka nun ko na ni Rodel? Saan nga minamabaling nga agabrod ni Belen no kastang agdadagsanan nanang? Kat, kasanon nga ijay planom nga agabrod si ka Rodel. Di pa ikat saanan ang batuloy. Aman nanang, agaplayak tumatlaang inton makapagpas ngayon ni Belen. Anya? Nasaya at ti kasta plano yaw. Awan ti makita ka parikot iti dayta. Di kay tumot kami nagananad. Anya nga ita, di agpada kayaw asaan ang matuloy nga agabrod. Nanang? Ha? Saan abale Albina ata nang nagmumut sa imbaga ita ni Rodel. Agaplay tumutlaeng kalpasan nga agpasngay ni Belen. Kung may sa, masapol ang makapagsimpada pa'y muta. Masapol nga agkalaysada. Tanalpasan ti kalay sayaw, kayat ko adito'y latati pag naadan niyaw, Belen.
Ha? Buridak nga anak me ni Rodel. Isa arumbang lang nga iso ti kadwami ditoy. Kababain samot nanang. Iso nga uray jay kamin lugar mi ngagnaad. Ay, saan? Dito'y kayo lata. Lalaki ti anak ko. Isa arumbang laang adito'y kayaw. Awan ti rumbang apagbain ang Belen. Ad-ada na kababain no ti anak ko ti iyawid mo ije lugar yaw. Sige nga Rod. No isuti ko na yun, nanang. Oray ka na yun to amapan kayo agpasyar ka ni Rodel ije lugar yaw. Basta dito iti permanente apag naidan yaw. Wala naman Belen, agpas ngay kanton. Wan nga Rod, no kaano adandanin rumor ti anak ta. Kasla nagbayag nga urayan ti panaglabas ti aldaw. Kasta talaga no da sagsagaam. Ay na, magagara na kun Belen. Ure da na ng kantatang. Excited na makakita iti apo ko da. Kanayon nga Rod adamagan ni nanang no anya kano ti marikliknak. Nang runa no dakay ti trabahom. Ibagak kano adagos no agsakit ti tiyan ko. Tapno maitaray da kadago si di ospital. Na yun ni nanang. Sa bagay, di na ngamin na din na andagita apo ko na kadagiti kakabsat ko. Tainyawid mat dagiti asawa da iti lugar da. Isumat lagayam adito'y data pinagnaad. Wan Belen, siya ka no ti lalaki. Isa arumbang lang asyak ti mangyawid kin ka. Saan kat asika ti mangyawid kanyak? Aywan gayam, apaman na makapagpas ngay ka. Agaplayak mo iti trabaho para iti abroad. Tapno may sagananta iti masakbayan ni baby. Talaga adisidido kan nga agabroad? Siyempre Siyak mo ti mapan. Tas ikatagbati dito ang mga iwan ita anak ta. Di ka madanagan. Tadamot dana ng akad kadwayo ni baby no bilang makapanawak. Sige. No iso day tati kayat mo. Suportaran ka nga Rod. Belen, anda napintas nga ipadamag ko kun ka. Anya dayta, kas na maragsakan ka unay Talaga nakapasakit interview ana nga iji agency ang nag-applyak. Ado kami anaala, mapaan kami agtrabaho iji Riyadh. Agpaiso? Win, isang ay saganam tabagim tayo di saan nga agbayag, agabrood akon. Ay na, maragsakan na Rodel. Malidayanak mo't tapanawan na kamin ka ni baby. Basta panunuto maparay ti pamilyata da ito yung aramidak. Kan adamot dananang akad kadwam. Rodel. Kan mabalin mo't amapan kayo agbakasyon iti lugaryo. Tapno madinaan mo't datatang kananang mo ti apo ko da. Talaga akas tanto ti mapasamak Rodel. Basta aganad ka iti papanam Wen Belen, di nakpagdanagan. Kabala kataripatun ti bagik. Agtrabaho ka na sayaat para kada kayo kan ni baby.
Damo pa'y laan na amok dagiti dadakkel ti asawak. Nadlaw kon ti sabali adyar ti ina ni Rodel, manang Emmy. Ngam gapo ta ay ayatek ni Rodel, kan awan mat parikot ko iti amana, jaklatan ingkan kano. Nang runa idinagsikuga kon. Sabali manan idi tinamnam ti ina ni Rodel, ngam awanan tinaaramidan na idi ingkad mi ti agkalaysa. Kalpasan ti panagpasngay ko, nag-apply adagos ni Rodel iti agency tapno makatrabaho iti balasiw taaw, kat napagasatan met. Nalaos ti ragsak dagiti dadakkel na, nang runa ti katugangak a babae, tanatungpalan ti arapaap da para kenkwana a maka-abroad. Kas pagayatan ni Rodel, nagtalinaed kami iti anak mi, iti sidong dagiti nakaikamangak. Nanang, nagatang ko amin na nakasapulan tayo dito balay. Adan abasto tayo iti sumagmamano nga aldaw. Apay, nagpawit man ti kwarta ni Rodel? Nanang, adamot papaitod na akwartayo kano kanitatang. Ay, kastaya. Ay, gayam, adamot si mangput itay a delivery ditoy. Nakanagan mo't kan ka. Amang ano dagiti in-order ko online dagiti para ka ni baby, nanang. Ay nabilen, saan ka unay anagastos? Saan ka agatang-agatang iti kumpormila ditan? Panunutom mo't atirigat jay asawam iti abroad. Ha? Dagiti laang mo't importante tigat-gatangak, nanang. Kan para mo't ka ni baby dagiti daduma. Ay, agurnong ka, tapno adasang putan di asawa bakwarta. Mga nunalpas ton ti kontrata na, kat di ka pa'y nakaurnong man. Agur-urnong akmat, nanang. Dagiti mat na masapsapol ditoy, kan dagiti kasapulan ni baby ti gatgatangak. Palpalagipan ka laang, Belen. Diyak kayat ngawan to ti pagmamaayan ti panagsakripisyo ti anak ko ngagtrab-trabaho iti balasiw tao. Naimbag tayo mawag ka, Rodel. Mailiwak mo nun kada kayong agin Ni baby nga Nakaturog. Nabanog anagay ayam itay, iso na iturog nan. Kaya't kumusta kayo dita? Dananang nga Okay damat. Pasensya ka, Rodel. Ngam ada ko maibagakan ka. Anya day ta, Belen? Ni nanang, madlaw ko akasla dagura na kanyak. Kanayon nakapalpaliiwan, nang runa numapanak agatang ijiili. Anya? Imbaga na pa'y asa anak kano ang nagastos unay. Sayang kano ti panagsakripisyom di ta abroad. No awan pagmamaayan ti mabirbirukan. Sa anak mo't agastador, Rodel. Dagiti mo't la para ka ni baby kan abasto dito balay ti gatgatangak. Pasensya amlangan ni nanang. Basta ramidam no anya ta among panasayaan. Gumatang ka mo tayo, ti parakan ka. Di nakarkaron nga da maibagaanan ni nanang. Apay katadamot allowance da nga ititad mo saan Kan may si kapay taggasgastos para di tabalay. Diyak nga rod maawatan no daduman ni nanang. Kasla, denumero amin agaraw ko diti balayo. Isong arod nga daak dito yung agtrab-trabaho. Tapno magatang yung mutati kayat yung. Mala, pasensya amlaangan ni nanang. Talaga siguro akas tati bumakbak Agpakada ako makan ka, Rodel. Mapan kami ko magbakasyon iji lugar mi ka ni baby. So magmamanulaang mat nga aldaw. Mapanak lang umiliw kada tatang kan nanang ko. Sige, mapan kayo tapno makainanamot ti panunot mo, Belen. Ikumusta anak tulangan kadakwada, Kan di mo liwayan nga ikan iday ti kwartada. Kan gumatang kan tumot na iti pasarabong kadakwada. Agyaman na, Rodel.
Aglos kami itong arod ka ni baby. Inton ka ni kadwa nga aldaw. Nay, apay naggapo ang bilen. Nagadumot na gita imot mau. Napanak man nagatang iti ipasarabok iji balay mi, nanang. Apay, agawid ka iji lugar yaw. Wan, nanang, ipakadak ko mga pailakada kayo. Aglos kami ka ni baby inton bigat. Amo ka din ni Rodel day taaplanaw. Wan, nanang, nagpakadak kan kwa na idi nagsarita kami di rabii. Kasta aya. Kasla, nagadoon ay magdagitagin at gatang bao. Impagatang ni Rodel dagito'y nanang. Napyara ka no nga da ipasarabok iti panagawid mi ka ni baby. Nay, saan kayo nga rodoon ay nga agbaybayag ijay Amangan no maikawan ni baby, narigatan. Amangan no agsakit. Wan, nanang, di kay agdanag ka ni baby. Agsubli kami matlaang dito'y kalpasan ti makalawas. Albina, apa yan? Anya di nadamag kaw amapan mo kano sarsaritaan di manugang tayo di tersena ni bakit unlang? Anya sarsaritaan mo't nga ibagbagam? Kat no iso tinalabsak apag chichismisan tayo di tersena. Si kakanumot la tinagkapuan na. Ibagbagam kano agastador unay di manugang mau. Padeliver iti kumkumpurme iti online. Ay katagpay sumad saan aya? Di lagur oray ti delivery ti aramiden na. Pagamuam taddaman ng delivery kalpasan ti maysa. Ay kanasisita mo dagito orderan na. Kanapay aya kat kwarta na mo tigat gatang na. Anya kwarta na? Kwarta di anak ta akakaasig ag trabaho ijay ampawag. Kat jay nalaing ababae amang irurumaan di na pay amo asalwadan tinagbannugan di asawa na. No kastaman bilang ti panang ipagarup mao. Saan mo kuman anapan inis istorya iti kaaruba ta nakababain? Agasam tayo naranampay tinagsao-sao itangaawan ni Belen dito'y balay. No makadanon ngay kankwana dagita nga imbagbagam. Ay di na sayaat. Tap nga muna kagorak tikas di nga aramid na. Naghimas lakit din ti biyag na. Agor oray laang ti ipatulo di asawa na. Enton na igamanan. Gastos dito, gastos ijay ti aramidon na. Nagbidot ka, Albina. Nakasingsingput di manugang ta. Di ka pa'y makita agumatang iti para iti bagila. Agpapanpay husto dahi nga ibagbagam. Kwartada mo ti busbusan na. Ay, saan nababalin kanyak dahi ta? Anak kau jag birbiraok. Iso arumbang laeng apakibiyangak do sa dino ti pangipipanan na iti kwarta. Ay, saus balikog mo dahi ta pa nagpampanunot mo, Albina. Sige, no di ka agsardang ta makadanon dahi ta asasawam iti anak ta. Hajak lamaon, amangan no ipanaw na dagiti agina iti poderta. Hello, Rodel. Pasensya kan nakaistorbo ak. Apay nga mawag ka. At ka di problema? Ayan yon. Ada kami dito'y balayo. Kasangsangpot mi ka ni baby. Nasayaat magmerod. Apay nakaawag ka. Ada ngamin indanon kanyak di kaaruba tayo.
Maipapan iti sarsaritaan kanu ni nanang iti tersena maipapan kanyak. Ha? Mababainak, ta iti kaawan ko. Pagpies-piestaan dak gaya man at chis-chismisan ditoy. Kat ni nanang kanu ti dadaulo. Anya? Apay, anya ti ibagbagana? Walwal dasok kanu ti birok mo. Kanayon kanu ti panagorder ko online. Kan gastadura ak kanu. Ha? Nagimas kanu ti biyag ko. Tadjay lagur uray ti pawit mo ti aramidek. Ay, unay muntan ni nanang. Apay muntan niya, chis-chismis na ka. Diyak ka mo noon niya tinagbasulak ka ni nanang, Rodel. Aramidek mo't amin, tapno awan ti maibagana kanyak. Ngam kaskas di akagurguran ak gayam. Pasensya mo ni nanang ko, Belen. Nung kabaulampay, sige, agtalinahit kayo ba'y ni baby dita. Ngam no di mon kabaulan, agawid kayo ni Jelugario. Di nakarkaron ton akaguran ak ni nanang. Ibaganan tumanan anapan nakkelak. Kababay namin kan ka, Belen. Amo kakakaasi ka na makibagbagay ka ni nanang. Sapay awanak dita, iso adi ka pa'y masalagniban man. Pasensya ka mo ton, no indanon ko kan ka, Rodel. Amangan nga no sa bali ti makadanon kan ka. Amangan no mamati ka iti bagbagan ni nanang kadagiti tattao. Amo ka di mo maarami dagiti pamadagas kan ka ni nanang, Belen. Kat siya kung tagkit-kit daw iti dispensa kan ka. Bayam, apa man na makaawid ha? Pagsaritaan tanto ti kasayaatan na maaramid. Ngam kabaalam ka di ba yakabalay ni nanang? Ikarigata, Rodel. Diyak kaya't asyak ti agbalin agapu ti panagginura yung agina. Danggayak ni nanang aging gay ti kabaalak. Kat diyak to agbalin abastos amanugang kadakwada kan ni tatang. Ikarik day ta, Rodel. Intultuloy ko tinasaya at apan nakilangan ko iti katugangak, uray amok asasawan nak itiliklikod akma ng Emmy. Awan apulos tinangag na apan nagsidir manipod kanyak, ket dayta ti dinayaw kanyak ti asawa. Nagtali na edak ana respeto a manugang kadagiti naganak na. Inaramid ko latta no anya ti amok anasayaat, aging ga idinagawid a nagbakasyon ti asawa. Napagnuman mi ti gimatang iti basit asular iti saan unay nga adayo iti balayda ket pinatakderan mi iti balay. Ita nakalasin kamin manang ket awan apulos ti pamalpalatpatan ti katugangak nga isu ti makagapo no apay a nagdesisyon kamin asimina kadakwada. Ar-aramiden mi matlatta ti pagrebengan mi kadakwada manang kastameten kadagiti dadakkel ko. No anya ti ipapaay ni Rodel kadagiti naganak na, kastamot ti it-ited na kadagiti dadakkel ko. Itamanang adan peace of mind ko, tamakagarawa kon nga awan ti amok amang palpaliiw iti ar-aramidek. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Belen. Belen, pagayam ko. Amok asan laeng asika ti pakapaspasamakan ti kasta. Ngem bilibakken ka, tanagtalinaed ka ana respeto kadagiti nakaikamangam, uray ammom nga addamadi nga iwas ti katugangam a babae. Ngem nasupapakan amin a sakripisyom, gaputa addan kabukbukudan nyo abalay, kat maaramid mon anyaman ti kayat mo. Nagasat ka mo, takas ka ni Rodel tinagbalin nga asawam. Sapay kuma taagtalinaed tinasaya at akababalin mo pagayam ko.
tapno adupay aparabor ti dumteng kada kayo nga agasawa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, isudat ng Paris. Kadagiti tugon, iti danal tibya.